Open up the window. I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow. Hello everyone. Welcome to Lisa's Golden Life. Daut es nu Fall, daut es nu Hoafst un ekj well fa Hoafst decorating. Een Deel von junt, dee haben mie jefroacht aus ekj wada wudd een decorating Video doonen. Un ekj woa nich besonda oajch soo uteewen. Ekj well bloos een bät von onjefäa, een bät aus mie daut interessieet, aus ekj, jo, daut et bloos een bät no Hoafst sitt, een bät no Fall, met Pumpkins. Un eent, twee, ekj wudd kloa moaken, Pumpkins sent feine Dinja. Dee woaren soo missjebrukt en dise Tiet em Joa, dee woaren soo veschnäden, daut domme Jesechte utjeschnäden. Daut es nich to waut Kjarps sent. Dee sent jemoakt toom brucken, dee groote root-jäle Kjarps, dee sent jemoakt eefach toom brucken, toom eensje dee schapen dee gaunz ut un doa Sot bennen, dee dreien daut un dee moaken daut en soon Pie Filling, toom soone Pumpkin Pies moaken. Dee sent nich jemoakt toom soo missbrucken aus waut dee doonen. Soo, woa wie dee enjoyen fa daut waut Gott ons dee haft jejäft. Dee sitt sea schmock, wan wie dee brucken toom schmock fa Hoafst, woo hee säd, daut es werkjlich fa waut dee jejäft sent, toom brucken, toom fa äten un fa schmock loten, because daut sent Jeschenkja von Gott. Hee haft dee loten wausen, nich? Un toom brucken un toom äten. So, yes, ekj well dee bät met, ekj doo bloos dolla natural colors. Ekj hab veleicht waut root-jäle, oba ekj jleich dolla dee natural colors, dee lichte Kjlieren. So, ekj well daut doonen. Bät fa Fall decorating. Ekj woa nich deep cleaning. Ekj woa maybe dolla bloos wachten bat Wienachten met deep cleaning. Nu well ekj dolla bloos decorating, bloos een bät. Un ekj docht soo, since doa wieren soone waut daut soo jleichen doonen to seenen, ekj docht soo, ekj wudd dit filmen. Un dan kunnen see wada, hauden see wada een bät eene Idee, nich? I mean, dit Video woat veleicht nich en de Tiet rutkomen fa junt, toom eene Idee kjrieen fa dit Joa. I don't know, woo tiedich jie wudden. Ekj well seenen aus ekj dit kaun en September, dise September-Moonat noch rutkjrieen, dit Video. Fa dee waut dan Oktoba noch wudden jleichen een bät fa Fall decorating, daut dee een bät eene Idee haben, nich? But yes, ekj woa mau aunfangen, aus wan nich, dit Video woat gaunz bloos sennen von mie hia stonen un vetalen. Un ekj well haben daut saul oba more sennen fa daut waut ekj doo un waut ekj jedonen hab. So, ekj mott dee decorating, daut decorating stuff aula von benen raufholen un dan, jo, von doa wieda. Anyways, ekj hop jie enjoyen dit Video. Un doot mie en de Comments loten aus jie fa Fall decorating doonen, ooda aus junt interessieet decorating, ooda aus jie äwahaupt jleichen decorating. Ekj weet daut väle von junt, dee jleichen de Videos, oba een Deel doonen oba nich dee, ekj weet daut doa sent een Deel soone, dee jleichen dee to kjikjen, oba see jleichen, sent selfst nich eene Idee von woo, nich, wäajen de Gow es nich doa un dan noch aulsoo, dee interessieet daut nich, nich? Soon Mensch, waut daut nich interessieet, dee kjemt uk nich soo leicht met Ideeen opp. So, mie interessieet daut sea, mie interessieet daut sea, sea, sea. Ekj mott mie sea foaken bloos sea controllen. Ekj well bloos met daut decorating waut ekj hab. Ekj hab mie een poa mea Pumpkins jekoft, oba ekj hab een Deel. Ekj hool daut emma fa daut näakjste Joa, ekj fresch bloos met daut decorating. Dan doo ekj bloos een kjlien bät veschiedent. Aule Joa een bät veschiedent decorating. Un dan sitt et soo een haulf nie, nich? So, jo. Anyways, ekj woa nu mol aunfangen. Alright, so dit es aul daut waut ekj well brucken. Soo, nich apoat soo väl. Doa soo en dee Baskets hab ekj noch een Basket waut ekj mie jekoft haud fresch. Ekj woa daut hia noch opp dän Desch nämen, dan woa ekj daut noch een bät, jo, junt loten een bät äwakjikjen. Oba dit sent de Pumpkins, as you can see, dit sent dolla bloos dee dunkel. This is one of my favorite colors. Ekj jleich nich root-jäl, oba dit es een bät dee, it's not focusing. Penny color, wudd eena mau sajen. Nä, nich mol daut. Rustic, uk nich. I don't know. Dit sent Lada, nä, leather. Dit es clear. Doa sent noch een poa mea soone. Dee jleich ekj soo, oba nich kloa root-jäl. Uk nich kloa jäl. Wan ekj doa kloa jäl mank wudd haben, daut wudden dolla soo dise Bläda sennen. Een poa Bietakjes, nich? But yeah. Hia kjenn jie seenen, waut de Unjascheet woat sennen. Doa hab ekj noch eene Plaunt, waut doa jrein es, un daut saul no dee Kjlia gonen nu. Soo jo, ekj hab doa indoor plants, Plaunten. Soo aus jie doa bowen seenen kjennen. I'm not sure waut ekj krakjt met dee, na, nu deit daut een bät diesta woaren. Woo ekj daut krakjt well, I mean, dise, un dee uk, daut sent, dee sent fake, doa woa ekj aundre nämen. Oba daut es een snake plant. Un en dee frames well ekj aundre Bilda nämen. Jo, ekj woa, doa woaren changes sennen, een bät, bloos een bät, un daut es mie uk goot. Soo jo. Dit hab ekj latst een Stekj trigj, waut ekj von Hobby Lobby haud jekoft. Dit es Korn, dit es eene Nate. Dee waut ekj doa bowen hab, daut sent beides een bät jrata. Dee waut doa soo es un dee uk, daut es een bät eene kjlandre. Oba dee doa bowen, daut es een bät eene jratre. Soo, dit es een bät eene kjlandre. Hia well ekj dee Bloom nämen, dee jäle, ekj jleew daut woat sea schmock loten. And then, jo, dise Lusch met, or bag or whatever, dise pumpkins waut ekj fresh jekoft. Un dit, un dan noch dee toom aun de Waunt nämen. Daut es aules. Ekj haud nich soo väl. Ekj haud een kjlien bät jekoft. And of course, ekj haud, dit hab ekj noch em aundren Video, dit sent de Kjastnen, waut ekj well brucken. Dit es een Bilt, waut mie sea schmock sach, waut ekj doa un soo, daut frame waut jie doa seenen kjennen. Doa well ekj dee nämen. Dit es eent, dit woat sea no dee Bloom han likjnen waut ekj hia oppem Desch han well. I think it is so beautiful. And then this, un von dise. Dee well ekj utprinting and then en de picture frames dan waut ekj hia soo hab. So, yes. Un hia es nu ieescht mol Meddach mank jekomen tweschen aun. Ekj well junt bloos hastich metwiesen waut ekj well moaken. Very simple. Ekj hab dise en Aldi's. Na, daut wia nich focusing. Oba dise well ekj koaken un Spakj broden. Un dan de Kjees un ekj hab noch eene Sort Sauce waut ekj doa mank well. Un dan daut backen un dan this sourdough bread un garlic toast moaken. Un dan daut doatoo äten. So, very simple, very, very simple jedonen. But I think this is gonna be very good. So, dise doo wie hia en Wota koaken. Un hia hab ekj Spakj waut ekj jebroden doo. Un dan daut hia nu toop rieren un de Sauce mank un Kjees. So, hia hab ekj dise Nudlen bie, ooda daut, dee voll, ekj jleew, dise Kjees bie. Sent veleicht kjliene Brennekjes sennen. Anyways, dee hab ekj hia bie. Un doa es daut Spakj. Un ekj hab noch mea Nudlen jekoft. Soo, es doa opp dän Bodem sennen. Dee doo ekj doa en koaken, mie sach dit een bät weinich. Un ekj docht soo veleicht een kjlien bät mea Nudlen. So jo, nu ekj daut äwa moaken. wan jie met eent jeinteressieet sent fa dee Bilda, waut ekj hia brucken doo, en de Picture Frames nenn. Ekj weet nich, aus jie een Printer haben, aus jie dee selfst kjennen rutprinten. Oba jo, ekj wudd junt dee schekjen kjennen. Ooda de Links von de, ekj haud bloos von Instagram. No. Pinterest, sorry. Von Pinterest haud ekj mie daut aufjenomen. Un also, waut ekj wudd kjennen doonen, es de Links en de Description Box loten. Dan wudd jie dee kjennen selfst raufholen. Ooda wan jie dee wellen, ekj weet nich, aus jie miene Numma haben, dan well ekj bloos mie Brazil aunroopen, dan wudd ekj junt de Bilda kjennen schekjen. Un ekj hab uk also jejrebbelt aun een Video doonen, wua ekj june Froagen beauntwuaden doo. So, wan jie irjentwaut von de Froagen haben, kjenn jie wellich en de Comments froagen. Ooda wan jie Instagram haben, dan well ekj mie doa Messages loten un doa mie Dinja froagen. Un dan wudd ekj een Video moaken von wua ekj de Froagen aula beauntwuaden doo. So, jo. In a world where I feel like a stranger, His love came and found me the same. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep. So, disen Boom, ekj sie een bät em Stellstaunt met dän. Dän sitt sea wietleftich. Un dee kjricht lange, sent dise Wartlen. Un dee henjen uk soo drauf, daut sitt soo funny. So, waut ekj well doonen, ekj well hia waut loosmoaken. Dit hia soo loosmoaken. Disen woa ekj em Wota nämen. Ekj hab een Deel soone aul hia loosjemoakt. Un jankat dän enne to Wienachten hia wieda, daut ekj hia dän Christmas Tree kaun. So, ekj woa disen Boom oppriemen. Yeah, just because. Veleicht nich gaunz, oba een bät enj, anyways. Everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. What is love that the God of the heavens would stoop down to love me with grace? In the midst of my pride and rebellion, His love wouldn't give up the chase. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. Everything I need is found in you. All disen beplakjen un nu hab ekj dän hia aul enne Kaun. Ekj deed jane Stu doa rut, waut ekj ieescht doa opp dän Shelf nopp deed. Nu hab ekj dee en dise Kaun nenn, aule Stieda. I don't know. I don't know waut dit woat doonen, oba wie woaren seenen. We shall see. Yes. Hia sent waut kjliene Bläda un lange Wartlen, waut ekj doa beflua hab. Un dit es woo dee nu sitt, sea aufjeholst un aufjeladat. Un ekj weet nich waut aules. Sitt sea, sea, sea cool nu. Oba dän well ekj hia enne wada rut, soo. Jo, dan lot daut nu loten. Soo, hia kjenn jie krakjt seenen, ekj doo bloos dee Stieda groots brucken waut doa benn wieren, wäajen daut sent anyways neutral colors, dee Sonnenbloom, daut wudd anyways sennen soo jewast aus fa harvest, ooda jo, fa fall. Un ekj doo dan bloos een kjlien bät bie-adding. Un hia kjenn jie dan seenen waut ekj aules jedonen hab. Ekj hab hia een sea kjliene Bestakjes waut ekj gechanged hab. Oba daut Bestje, daut moakt aul een difference, daut daut nu fall sitt. Through the wind. Here, right now, there's no place that I would rather be. So let this moment last. I've searched myself, I've tried to figure out who I am, and you were always there to lift me up. 'Cause no one else can make me love. Un hia kjenn jie seenen, dise Bloom waut ekj hia aum Desch hab, dee matchen krakjt daut Bilt waut ekj hia opp dit Shelf hab. Un wua jie krakjt seenen, dee lat sea äwareen. I really like that picture. I can feel you in the sunlight and through the cold nights when I close my eyes. I am walking, oh Lord, beneath the starlight, a love so pure. Here, right now, there's no place that I would rather be. So let this moment Un hia moak ekj Freestikj. Un ekj hab hia de sourdough bread. Un von daut moak ekj French toast. Daut es sea, sea simpel jedonen. Ekj kaun nich werkjlich apoat een Rezept doatoo, oba ekj woa daut en de description box nenschriewen, woo ekj dit egg mix addieren doo. Ekj hab daut hia nich krakjt aula jefilmt, waut ekj doa aules mank doo. Oba jo, ekj woa daut en de description box loten. Jie kjennen een bät seenen. You give me strength, Lord, I finally know where I belong. Un wan jie weeten wellen, waut ekj hia äwajeeten doo, drizzling doo, daut es bloos seeta Schmaunt, eefach soo toom dekorieren von Mexiko. Very delicious. Ekj bruck soo jeweenlich toom äwa French toast, ooda irjentwoo een bät dit äwa drizzling. I'm breathing in the last of September. Hey, dit es een frescha Dach, dit es een niea Morjen. So, wie haben jistren, doll jedecorated, soo aus jie doa bowen kjennen seenen. I am very happy with that. And also, one thing waut ekj well sajen. Wan jie indoor plants haben, soo aus jreene Plaunten, jie kjennen doawäajen dan noch fall decorating. Dan sitt schmocka, wan eena een bät dolla neutral colors deit. Neutral colors, daut sent soo aus lichtre Kjlieren, nich soone dache, dunkle, rootjäle Kjlieren. Soo dolla pumpkins, wan jie wudden met pumpkins, daut dolla soo aus lichte Kjlieren wudden sennen. Sea licht, lichtjreen, lichtjreen-blau un beige, witte, met soone pumpkins un greening, schauft perfect. Ekj fa mie, daut schauft sea fein. Ekj deed mie een bät ideas oppkjikjen. Ekj woa hia loten een bät verbie scrolling, jie woaren doa seenen. Soo aus jie kjennen seenen, doa opp de chimney, daut es opp de fireplace, doa soo bowen opp daut Brat, doa haben dee pumpkins, lichte pumpkins un dan jreene Bläda rauf henjen. Un wua emma jie kjennen Plaunt hansaten, eene schmocke jreene Plaunt, met doa een bät Sied, dee een basket nenn, un soon Korf, soon brune Korf. Un dan doa pumpkins rom, like, daut jeft een doll Idee, nich? Daut eena kaun, waut emma eenem jankat, nich? Oba daut es waut mie soo schmock sitt, daut sent, dan bruck ekj de Plaunten nich aula oppriemen, ekj doo doawäajen wesse, oba lang nich aula. Un I like it. Mie sitt daut soo, soo schmock, daut decorating fa fall, daut et met soo, nich soone sea bright colors sent, root, jäl, dolla lichta. So, I mean, mie sitt soone groote root-jäle pumpkins uk schmock, dee doo ekj dolla buten met, jo, buten fa de decorating. So, daut well ekj uk noch. I'm not sure aus ekj daut vondoag woa. Ekj doo, dit woat basically een dreedeelschet Video sennen. So, ekj kaun nich aula aun een Dach. Doa es too väl going on. So, ekj doo met soo staupwies. So, jo, ekj hab jrods Freestikj jemoakt, jrods Freestikj jejäten. Nu well ekj schwind wieda en disen Dach wieda schaufen. Ekj mott noch Bären oppriemen. Daut saul ekj jistren aul. So, I have to do it today. Nu mott ekj bloos. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low. Dancing through the last days of September. When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile upon my Un daut näakjste Poat von dit Video woat näakjstet Mol rutkomen. Dit woat mie bloos eefach too lang, so, jo. Mucht Gott junt aula rikjlich säajnen.